Infrastruktura, mane nos tin un problematica cu ta ser pinta mane por ehempel haya tanden, pero e no tin gana nos ley. Ta ser pinta riba caminda bliksemmarkering dilanti e polis drumina, pero e no ta regula den nos ley. Tin hopi cos cu mester worde regula. Te ainda e vehiculonan electronico no a worde regula mane debe ser den nos leynan, pero nan ta keda drentando na un cantidad gigantesco den e isla y cu nos tin cu deal cu nan riba trafico, den trafico. Y nos tin e parti handhaving. Nos sa cu KPA ta su best, pero e feita nan no tin personal. Pasobra nan tin tekort personal. Esey ta cifranan contundente cu nan sa esey. Nan ta haciendo nan best, berdad? Pero nos ta trece solucion tambe. Nos a bisa hopi varios bia, basta aña pasa caba, cu por ehempel, nos por coge personal di Aeroparking, di City Inspector, di DTP, anto laga nan volg e curso di BOA, buitengewoon opsporingsambtenaar. Y laga nan tin e bevoegdheid pa treed op riba loke ta regarda trafico. E ta yudansa, bo comprende? Of bin cu un vrijwillige politie, manera ta na Hulanda. Cu e solucion tin, pero nos tin cuanto 7 aña caba, nos a cuminsa cu Bikker, nos a bay cu Chong y te awe nada. Otro cos tambe, e departamento di rijbewijs no a wordo verzelfstandig, maar nan a wordo permiti den gobernacion di Rocco Chong. Gobernacion a bin, gobernacion a bay y nada no a wordo asina. Nos tin confiansa ainda den gobierno nobo aki y den parlamento nobo aki cu nan si lo haci algo, pero manera ta caba, mas cu 100 dia pasa caba, pasa luna caba y te ainda nos no tin nada. Nan no yama nos, manera cu nan a permiti. Nos no a reuni cu stakeholders y nos ta puntra nos mes, ok, con hopi mas nos tin cu warda? Actualmente, miembronan di nos vereniging, ta hopi rabia cu e servicio cu tin na bureau examen rijbewijs. Imagina bo, nos tin 7 aña ta wardando riba un digitalisering di categoria D. Kico nos ta warda? Di con nan no a traha ainda? Maar ne? Nos ta wardando ainda e digitalisering di e afspraken, maar cu tin na censo. E website cu tin na censo, e sistema cu tin na censo, KPA mester tuma mas cu 7 aña pasa. Te ainda nada. Di con? Di con tin tanto vertraging di aki? E aki ta ten koste di e servicio. Actualmente, nan a kibra e ultimo auto di huur cu nan tin, cu nan a usa pa pasa examen. Y awoki, maar semper trobe, na gewoon cu e problema bente den nos coche. Awoki nos tin cu trobe, busca e auto nan pa cliente. Nos ta asina mas poco antes. Pero un dia pa otro, durante tempo di Covid, nan a dicidi di kita esey pa nos, sin tene cuenta cu nan ta perhudica tur nos miembro economicamente.